Selam hanımlar beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Bugünkü menümüzde yemek değil, bir bilgi paylaşımı. Bronşit için, geçmeyen öksürük için bir kür vereceğim. Bir hafta 10 gün kullanabilirsiniz. Malzememiz böyle bir kara turp, yıkadım. Kara turpu böyle oturtmak için de bir bardak. Böyle bir yemek kaşığı da bal koyacağız içine. Şöyle keselim. Şöyle şurasını keselim kapak gibi. Bunu kapak yapacağız. Bu bronşiti 15 gün akşamdan yapıp sabah içtiniz mi? Bronşiti ortadan kaldırıyor. Ben kendim denedim kendimde. Bronşit olmuştum. Geçirdi. Geçmeyen öksürüğü de geçiriyor. Böyle bir yemek kaşığı bal alacağı kadar koyacağız. Bu kadar yeter. Şöyle. Şurasını da böyle kesip bardağın içine oturtalım. Bir yemek kaşığı da bal. Akşamdan yapacağız. Sabah kalkıp şurup gibi oluyor. Tatlı bir şurup. Sulanıyor turpla beraber bal. Kapağı da böyle kapatacağız. Suyu bardağın dibine akacak. Yaklaşık şu kadar su olacak. Onu sabah aç karnına içerseniz 15 gün boyunca bir turpu 2 kere kullanabilirsiniz. Mesela bugün yaptık. Sabah da yapıp akşam içebilirsiniz. Bronşiti kaldırıyor, ortadan yok ediyor. Geçmeyen öksürüğü de geçiriyor. Ben denedim, yaptım. Siz de yaparsanız şifa versin Allah'ım. Allah'ıma emanet olun. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olmayı da unutmayın.